De, uggwá manúic tawaf gorér, oddók tawaf 100, 300 goijjé dóro, uzu báñgi giyé goi. Kiyólla tawaf olla bóli uzu córot. Uzu zettó báñgi giyé goi, hál ki tawaf íba mukammal fura goríbo, náki ziyántu uzu báñgi giyé yíantu zaiyóre uzu banaité za foribó? Náki uzu banai baade foila lóti cúru gora foribó? Náki ziyántu báñgi giyé yíantu kombil goillé óibo? Ei ze mosalagán zanibálla sára. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ustad, keén asó? Gom asó né? Allah dile. Ustad, giya umra goríbar cómot mazé, hás tuwaf goríbar cómot mazé, tuwaf goríbar cómot mazé manúic uzu báñgi giyé goi. Ki niya bábe amot uzu bana foribó náki no foribó? Ekkán, arekkán óilde ki, tuwaf gorí yíantu iye baki Safa Marwar mazé. Yían mazé ki uzu ki zorurot náki uzu ki zorurot náki zorurot no? Tuwaf mazé, tuwaf gorí aiccé mazé, umra gorí diri aiyér, tuwaf gorí diri aiccé mazé, uzu báñgi giyé goi. Uzu ki zorurot náki zorurot no? Náki amot uzu bana foribó, amot cúru ttu gora foribó? Náki añár tin fak goijjí, uzu báñgi giyé goi, amot tin fak ttu cúru gora foribó? Ekkán, arekkán óilde ki Safa Marwar mazé. Safa Marwar mazé ki ódde ki ódde nofs enila náki no? Náki uzu lagibó, náki uzu no lagibó? E mosalagán ekká zanibálla mone hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز membaran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá manúic tawaf gorér, oddók tawaf 100, 300 goijjé dóro, uzu báñgi giyé goi. Kiyólla tawaf olla bóli uzu córot. Uzu zettó báñgi giyé goi, hál ki tawaf íba mukammal fura goríbo, náki ziyántu uzu báñgi giyé yíantu zaiyóre uzu banaité za foribó? Náki uzu banai baade foila lóti cúru gora foribó? Náki ziyántu báñgi giyé yíantu kombil goillé óibo? Ei ze mosalagán zanibálla sár, añí onorár muúntun ar muhtaram sualor juwab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yíanor mazé awwalan añár báiye zendilla hoiyé, tawaf olla bóliyoré uzu córot. Zendilla niki nomaz olla bóliyoré tahárat córot, tawaf olla yó tahárat córot. Tahárat sára tawaf gair mashru. Tayyib, zodi en óile, báiyottú sual foijjé de, añí uzu banaiyí, uzu banai baade tawaf cúru goijjí. Takriban 300 foijjonto tawaf goijjí, gorí baade añáttu uzu báñgi giyé goi. Añáttu ocúk manúic, ocikká manúic. Endilla qad yahsul, yaani, shay warid. Yaani uzu báñgi giyé goi, oddókot. Emottá ki añí tawaf fura goríyum, náki uzu banaité zaiyum? Uzu banai aái baade ki baki ziín cót asé iín fura goríyum, náki foila cúruttu lóti cúru gora foribó? Yián masala zana foredde, masala no niya. Beci muhim masala iín, mashallah, tabarakallah. Endilla masail ókkol onora fusár loiyó. Jehetu masala yián wadeh ók, añárar mujtamar mazé hás goríyore tamam ummote zate faida fok. Al jawab. Añár aziz báiyor sualor juwab óilde, khulasatul jawab, tawaf olla tahárat córot. Zodi oddókot uzu báñgi giyé de óile, añí uggwá onore, yaani, elzami juwab dibálla sair. Elzami juwab mani, uggwá maincé uzu banar nomaz foribálla ari. Saidde oddók uzu banar de ére hades lahek óiye. Hades zettó lahek óiye uzu báñgi giyé dóro, baiththá hotát. Hál íba uzu amottá cúruttu lóti goríbo, náki baki ziín uzu ham ókkol asé, afaal ókkol asé, iín mukammal goríbo? Uggwá añí fusár loidde. Masala yiánor mazé aiyóre uzu ziyántu cúru gora foré abar zai astorunu abar cúru gora no foribó né? Ziyántu uzu báñgi giyé yíantu lóti abar mukammal no goríbo to. Uzu zettó oddókot báñgi giyé abar cúru gora foribó. Yá yó masala yiánor mazé ikhtilaf, tinnúa koul. Hotá gom gorí kéyal goijjó, tinnúa koul. Jumhur ulama, Ortát Imam Cafi rahmatullah alai, Imam Malik rahmatullah alai, Imam Ahmad ibn Hambal rahmatullah alai, tin imamor nozdik zeéñtte oddók towafor mazé uzu báñgi giyé goi, manúic íba uzu banaibálla zaibói goi. Towaf eddurót bad di uzu banaite zaibói goi. Amatta foóila lóti, foóila cót lóti cúru gorá foribó. Assaronú cúru gorá foribó towaf. Ziyántu uzu báñgi yíantu lóti kommil goille noóibo. Tinnó imamor rai hísafe, Imam Malik, Imam Cafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, jumhur ulamar nozdik ziyántu uzu báñgi giyé goi, yíantun manúic íba uzu banaibálla zaibói goi. Aái baade abar noiya gorí cúru goríbo. Cáñc cót fura goríbo ekkín uzu bananor baade. No buzó? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde ki, towafolla tahára corot no. Zeéñtte uzu báñgi giyé goi, íbattú uzu banaite ar za no foribó. Yíantu mukammal gorí loi zaibói goi towaf. Hone hoódde? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Cékul Islam Ibne Taimiya hoódde uzu banaite zaibói goi. Uzu banai aái baade abar cúruttu lóti gorá no foribó. Ziyántu uzu báñgi giyé goi, baki ziín cót asé, iín fura gorí loi zaibói goi. Tinnwá koul. Ehón one hoódde ki, ulama ólor koul nokol goilla, onor rai ki? Masalan, ba añáttu keén gorá foredde yá? Mone uggúa endilla hotá sual no goríba né? Te hísafe jumhur ulama zeéñtte tinnwá imam eddíkka asé, hotá yíanoré añárattún ektiyar goillé bála bicí óibo. Yían rajih koul endilla dehá zar, zendilla niki oddókor mazé uzu báñgi giyé goi, one uzu banaite zaiba goi, zai baade abar cúruttu lóti cúru goríba. Cáñc cót fura goríba. Toi tinnwá imam zeéñtte ikká, tinnwá imamor koul, rai, yían afzol wa aula endilla lager, kintu ar ekkán wujahate nozor. Cékul Islam Ibne Taimiya hoóide hotá yían cúndor lage. Ói, towafolla zeéñtte tahára corot, tui uzu banaite zaiba goi, uzu banai aái baade, ziyántu tuáñttu uzu báñgi giyé, yíantu lóti kommil goríba, fura goríba. Yían wujahate nozor, yían koul bicí rajih endilla buzá za, kiyólla? One baki ziín cót fura goijjó, cót iín tahárator sáte fura goijjó tolla. Buijjó né? Iín zodi bedun tahárat zodi fura goijjó de óile, e surotor mazé sual íba aiyédde, foila cúruttu lóti gorá foribó endilla ar. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فاتقوا الله ما استطعتم. Amatta zodi cáñc cót cúruttu lóti gorá foredde óile manúic íballa toklif no né yá. Leháza tuñí tin cót goijjó dóro, tin cót íbaade tahárator sáte fura goijjó. Yar baade no uzu báñgi giyé goi. Ziyántu uzu báñgi giyé goi, yíantu lóti kommil goillé, zeto cót baki asé, incállah, tuáñr towaf sóiyi ói zaibói goi. Yían añár wujahate nozor yían sóiyi endilla buzá za, Cékul Islam Ibne Taimiya ziyán hoiyé yían. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.